Ngerokok mulu, Bang, lu. Bagen. Terbasah lu paru-paru lu. Bagen, paru-paru gua ini. Lu ngerokok sehari habis berapa bungkus, Bang? 3 bungkus, Kak. Bungkusnya berapa duit? 24.000. Nah, coba kalau lu kalikan 3. 68. Nah, kalau lu tabungin selama 5 tahun udah kuat beli mobil, Bang, lu. Sekarang gua nanya sama lu, lu rokok kagak? Kagak. Sekarang mobil lu mana?